Abakenyezi nk'ubu, je hari ikintu kintangaza: baraza akavuga ati twararenganijwe, dufashwe uku, bimeze uku, bimeze uku. Mugabo si bo bonyene, nuko ariho ndiko ndavuga hanyuma. Hari ikibazo gushika n'ubu kitaradadanuka cerekanye gutorana k'umugore. Mbega mwebwe murashigikiye ko mu Burundi umugore yotorana? Kubera iki mwaba mubishigikiye, cyangwa kubera iki mutaba mubishigikiye? Oya, turabishyigikiye, kuko umukobwa, umuhungu, umukenyezi, umugabo, bose ni bamwe, barangana imbere y'amategeko. Biteza kuva mu majambo rero, biraca mu majambo, biteza kuva mu majambo bikaja mu ngiro. Aho rero hategerezwa kuzoba ibikorwa bitari bike bizokorwa. Habuze iki kugira ngo bije mu ngiro? Ikibuze ni uko henshi mu bihugu byinshi, cyane cyane nka bihugu by'ino iwacu, cyane cyane mu bihugu by'Abarabu, hari abantu benshi bazi ko umukenyezi ari umuntu muto. Kandi umukenyezi agaca abyemera nawe nyene. Iyo hataba hahagurutse mu minsi iheze, n'umukenyezi arabyemera, yiyumva ko umenga ni muto. Rero gutorana kugira bibe byo ni ugusubiramwo rya tegeko, rya bwirizwa rigenga imiryango, ingo n'imiryango, kugira rihe ububasha bungana umukenyezi n'umugabo. Iyo ikaba ingingo iteza gufatwa, ubu iteko rikaba ryanditse uko. Hanyuma ingingo ya kabiri, kuba kwigisha umukenyezi akamenya ko nawe afise ubushobozi, akamenya ko nawe afise akamaro, kuko nka ruguru, cyane cyane ruguru, umukenyezi wese azi ko umugabo ari hejuru yiwe. Ivyo rero kugira imvura umuntu kugira ngo bizoroha, ni inyigisho, ni ukuzotegura inyigisho zo kwigisha abakenyezi. Ngico kindi abakenyezi muzofasha rero. Abakenyezi nk'ubu, je hari ikintu kintangaza: baraza akavuga ati twararenganijwe, dufashwe uku, bimeze uku, bimeze uku. Mugabo si bo bonyene, nuko ariho ndiko ndavuga. Hanyuma yashika mu kibanza c'iteka, aho kuvugira wa mundi mukenyezi, agaca amata hariya, akaguma hamba bifaranga gusa. Abagore none twabonye abakenyezi ngaha mu gisagara bacurangurwa, abashinga amateka bari hajya, abashikiranganje bari hajya, kandi hari n'inzego barimo gushika ku bice 40% birenga mbere mu nama nkenguzamateka. Ni ukwigisha rero n'abakenyezi bakamenya yuko ashitse hajya atari ukumatamba bw'ifaranga gusa, ateza kuja kwigisha abandi bakenyezi kugira ngo abakure. Twebwe ico tuzokora burya, tuzofata ingingo yo gushinga ikigo c'inyigisho z'abakenyezi kugira bamenye neza uruhara bafise mu buzima bw'igihugu, kuko ni runini. Ufatiye nko muri ibi by'ubutunzi mu gihugu mu Burundi, ugafata igisata cy'uburimyi n'ubworozi, burya abakenyezi bafise uruhara runini. Babimenye, bigishwe, hanyuma habe dushinge n'ibigega mpamvu izo nyigisho, dushinge n'ibigega byotuma nabo bumva ko bikwije, kuko umenga umuntu muri iki gihugu yikwije afise amafaranga, ari umuntu afise amafaranga. Ivyo rero byo byose muri iyo migambi birimwo twatanze, birimwo. Ariko umukenyezi ategerezwa kuzomenya neza yuko naguma arindiriye ngo umugabo wenyine niwe azobihindura, akaguma wenyine yicaye ati ndavuga ku iradiyo, ndandika, azobihindura. Hajya ikintu usaba urakironka canke ntukironka. Kandi hari imigambi ivuga ngo ubugabo burihabwa, ubuntu burihabwa. Abakenyezi bazokwigishwa ico kintu, bacumve ko ubuntu bwihabwa, bave hasi. Niho burya bazogira intuzero, kuko hariho nk'ibwirizwa ryari ryarateguwe kera mu nama nshingamateka, iryo nyene ryo gutorana, ryaranzwe gusa n'uno munsi aho jewe nari nkiri mu kigobe. Mugabo abadamu nabo abakenyezi nabo barashyizemo amananiza, aho kubanza kugendesha buhoro buhoro baciye bashyiramo bya bindi vy'iburaya byose. Abagabo baca bavuga ati ibyo bintu ntishobora kwemerwa, ati jewe sinzoza ku isoko, sinzoja kuvoma, kandi ubu babigira, sinzoja gusuma. Ni ibintu by'igihe bagenza buhoro buhoro, riba ryaratowe. Iryo rero tuzorigarukana. Kuko ikintu cyose kitagira ibwirizwa, itegeko rikigenga, kugishyira mu ngiro biragora. Gutorana ni ngombwa, kuko twasanze burya none amashuri twayagiyemo n'abakobwa. Eh? Twaragiye kibaho, nagiye ndiga, abakobwa baradusubye, ntubuze, haba muri primaire cyangwa muri kaminuza, haba abakobwa wasanga binuriye abahungu. No mu buzi hari aho bakubwira bati hajya hatwagwa n'umukenyezi, iyo atagize ako kantu ko kwiyumvira ko ari muto, ka complexe, usanga atwara neza. Batubwiye, sinzi ko raporo baduhaye ariyo, batubwiye ko amakomine menshi atwarwa n'abakenyezi atwawe neza, ko intara zitwarwa n'abakenyezi zoba zitwawe neza. Iyo ni raporo ubwo baduhaye, sinzi ko ari ibyo. Nico gituma rero urumva iryo teko no kuyishyira bakazotorana, ko nta gipfa, bakora bose. None umugabo ntakora, umugore ntakora? D'abord hajya turaje, nabivuze kare, burya umugabo akora bike. Duga ruguru urabe, umugore n'umugabo barabyuka mu gitondo bakagenda kurima nko mu mwonga, Aho barima, umugabo saa 4 aba agiye, umugore asigaye ariko arakora, akazovayo n'ibyo akuye hariya mu murima, umwana mu mugongo, impene, ikitusa, agaca muhera guteka. Umugabo yigiye hamwe kuvumba kw'ibari. None kuki batoto? None ko bimbura bose, ko bakora bose, bakimburira urugo bose? Hari ibyo bintu biri Buraya, dushatse na hano twobigira, kandi turashobora kuzobigira. Abantu ico bita gushira hamwe ivyo baronka, ivyo mise en commun y'ubutunzi bw'umuryango, navyo birashobora gukorwa. Ego.